Nyob zoo tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav thaij ua ib xab nam rau peb lub zos na. Cov no, hnub no yog peb noj tshoob na cov phooj ywg na. Peb noj tshoob thiab los cov no yog cov tub ntxhais yus ntxuav ntim na, tus nram no yog tus hluas tshaj na tus no na. Puas xab thav? Puas xab? Xab los. Kuv tas no kuv twb tsis tau noj xu, nej ua hauj lwm qeeb heev. Hello. Nej lawv ntiav nej ntxuav los yog lawv thov nej ntxuav thav? Pab dawb xwb os. Nej pab dawb no nej noj dawb xwb os. Saib na, hluas nkauj Hmoob toj siab na, hnub no mas peb thaij hluas nkauj Hmoob toj siab los yog cov pog laus toj siab rau txhua leej txhua tus saib ua kev lom zem nyob rau hauv YouTube na. Yog tus tau tau tes ob tug hov tus hnav tsho dawb no hluas nkauj na. Yog tias nej tsis, nej leej twg xav paub no tes nej tuaj noog dab meeg na, tuaj noog dab meeg dab meeg paub. Kuv tshaib plab tas mus no nej los rau mov los rau twb rau tsis txuas txuas rau hab ho kuv xyov tes yuav cas ua. Tshaib plab ua lwj ua liam. Saib na, luag tej tus luag ntxhi tuaj xwb cov no. Tus no mas kuv qhia rau nej na, tus luag luag no mas tus no mas txiv txo nws tes na. Yog tias nej tus no ntawd, yog tias nej leej twg nyiam no ces ho copy tuaj rau kuv na. Tus no loj thiab zoo nkauj tshaj plaws li na. Hmoob toj siab. Nyob zoo yawg. Koj tuaj zog ntuav ntim los? Kuv xav tias koj ua zog ntuav ntim no. Los, koj no tau kawg mas. Yog li koj kuab teem lwm xyoo los? Koj pem os. Cov phooj ywg na, yog tias cov nyuam ntxhais yog tias leej twg nyiam tus no no ces pab kuv ib video kuv giới thiệu rau nej na, tus no zoo nraug kawg. Lom zem kawg hnub no na. Lub tsev noj tshoob tom no na, tiam sis kuv yuav tsis mus tom no. Tom no ces kuv tsis xav mus na. Vim tias hnub no kuv txom tawv ces kuv muab kuv taub hau dev no txiav tib lub cuag nkaus rho tawv vas khwb ces kuv thiaj tsis mus na hnub no. Yog vim cas? Yog vim kuv taub hau no xwb na. Nyob zoo tus nram no na, tus nram no tseem yog nyuam ntxhais na, leej twg nyiam no ces ua nram mus tas ko, viết bình luận ko na, ua nram bình luận ko rau kuv na. Tom no na. Nyob no tus twg los thaij tus ko ib qho xis rau peb cov phooj ywg saib na. Dab me, koj tus hluas nkauj pas tab nws txawm hais tias nws nyuam qhuav 15 xyoos, nyuam qhuav 15 xyoos os. Yog tus nram no ntag, nws tus hluas nraug mas yog tus no. Yuav tham tau na. Saib tej tus pog laus no los lawv twb laus tag los lawv tseem rov ua cuav nrawv tuaj nram no. Cuav nrawv txoj zoo nkauj kawg thiab. Yog peb xeem Thoj na. Tab tom noj dab tsi no ne? Koj noj dab tsi? Koj noj dab tsi? Kuv hnav qab koj npe hab tes yog npe cas, mis puas yog mis? Mis ntag. No mas lawv tseem thaij tau hluas nkauj Hmoob rau nej saib los kuv hnub kuv tshooj YouTube no na. Tus twg twb txhais yus hab yus txiav yus taub hau no xwb nkaus taub hau dev thiab. Tus nram hov tub sab los na. Tub sab los na, nws tub sab tau plaub tais kua thab, peb tais kua thab los na. Yeej nco nco tias rau tau mov mas hu kuv hab no na, kuv tsis lob mov tawg ces thaij plab ua lwj ua liam no. No xwb no, kuv zaj no kuv zwm ib nyuag tsis rau kuv mas thaij tom tsev noj mov rau peb. Xyoo na, tus no yog peb le me nyuam na. Hello, txhob hloov nplaim ko mas, hloov nplaim ko ces lawv tsis nyiam. Me ntxhais, koj tus Facebook ua cas ua? Sử dụng Facebook và Zalo đây. WeChat đây. WeChat ua cas ua? WeChat à? Hả? Hai từ của chung ruồi đó. Đại tỷ của chung ruồi đó. Nws lub WeChat hu đại tỷ của chung ruồi no na. Nej nyiam no ces nej muaj WeChat no ces nej mus hauv WeChat mus nrhiav hauv na. Nrhiav hauv ces yuav lob na, tus no na, tus ntxhais no nquag kawg thiab na. Tiam sis ob peb hnub no kuv pheej pom muaj ib tug dev mas nws txeev zov lawv lub niag qhov rooj txeem tsis paub tawm li hab. Tus aub ko mas npau taws kawg thiab. Zoo na, nyob zoo na, cov no yog zaub noj thiab dib liab thiab kua txob tsuj los, tsuj los tsuj lem. Saib dab laug noj dib lawm. Qab kawg thiab kuv tsis thaij os, thaij nyob ntawm kuv qhem dhau. Cov no yog cov koom loos cov nceb na cov no. Cov no yog pob txha na, tau pob txha na. Saib kuv tus hlob no daus os. Ntxhais koj muab txawm muag os pob. Plaub peb tais na. Tais no ces peb tais na. Plaub tais, peb tais no ces muaj ib tais nyob hauv nruab nrab, tais nyob hauv nruab nrab mas loj txawv thiab na. Peb Hmoob peb yuav raws txoj kev cai. Noj tshoob mas lom zem kawg kiag na. Kuv tuaj thaum qhua tub rov tag lawm kuv li tuaj. Cov no yog nqa qaib ne, txuj lem txuj laum kua txob, txiv lwm qaub los yog pas les, tshaib plab kawg li, lawv cia li mov noj xwb los tos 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 ib hnub ntawd na, tos tsis tau li. Txhua pob txha yog khaws tus no pob txha xwb no na. Txawm yog me ntxhais nkauj Hmoob nram no lawv noj dib, kuv tsis nqhis os. Lawv noj dib na. Kuv lub maiv no thaij ces xov tooj no thaij ces thaij tsis tau zoo heev thiab yom. Sawv daws lam saib. Cas nej yuav txaj muag luaj li. Hauv no mas nqaij tag nrho thiab na, hauv no nqaij los kuj tag nrho thiab. Noj mas noj tau lom zem heev li na cov phooj ywg na. Yog tias leej twg pom kuv tshooj YouTube no no ces pab view rau kuv na. No na lawv tseem sib txeeb dib no na. Lawv tseem sib txeeb dib. Lawv ua hov ua dab tsi no no? Nej maj maj noj, nej twb txeeb dib twb tsis txaus noj hab cov no. Hlob no, saib na, nyob zoo na. Tus no peb tus hlob na. Zoo nraug kawg thiab. Zoo nraug kawg tiam sis twb tau niam yau thiab no na. Peb noj mov no na, cov phooj ywg na. Zaub mov thiab. Coob heev, huam no ces qhua mus tas. Kuv nyob no tas nyob tswm. Lawv tab tom los na. Li twb tsis tau tau noj a. Tau huam no kuv yuav noj mov ha. Koj cas noj peb teem li ha. Nej no tshab nyeej tas los? Tag nrho a. Cov nram no mas sib phim kawg li os, cov nram no na.